Bari maaf ambo, Marpet. Oh, itu kan bagaluik. Iyo, samo-samo. Takuik kito kalau kalua malaikat mauik tapi danau tu nah. Buliah mausul, buliah mambantah, buliah ndak sasuai, tapi baganti-ganti. Sodonyo malalui ketua. Lai jaleh? Lai, lai. Nah, nan kini, kok iyo Tambaro ka mambantah, ha, cubolah. Tapi basarat ko, musti jo alasan nan tapek. Ha, silahkan, Tambaro. Ambo ndak setuju jo usulan Angku Marepet tadi. Alasannyo? Alasannyo, ajaran bamain bola ko ndak baiak untuak masyarakat, Ketua. Nan ma nan tak baiak tu? Ah, cubo pikia, Ketua. 20 urang banyaknyo manusia mampakajakan bola di tanah lapang tu. Ya. Sadonyo bapandu alia balari kian kamari. Sasudah dapek bola tu, dinyo dibuangnyo baliak. Ya. Ah, kamudian dikaja pulo baliak, diagiahkan ka urang. Ya. Ah, itu sajolah karajo tadi. Jadi, sipaik nan bak caro itu ndak buliah kito pakai. Iyo, iyo. Ajaran itu ndak rancak untuak parjuangan iduik. Ah, sakian, Ketua. Alah, ado juo. Sakitunyo, Ketua. Ah, nyo mancanangko ko Tambaro. Ah, iyo, Ketua. Kalau barani mangatokan punyo urang buruak, tantu ado tu di awak nan elok. Ado di ambo bagantinyo, Ketua. Nah, ma ruponyo? Ah, iko usulan. Kito adokan batandiang alang-alang. Caronyo, yo, siapo nan ka sato batandiang, musti mambayia uang pangka 10.000. 10.000. Peresnyo disadiokan kambiang nan agak ketek saketek. Iyo, iyo, nan murah bali. Iyo. Ah, jadi kalau ado 1.000 alang-alang, lah bapitih kito sajuta tu, Ketua. Ndak sajuta doh. Bara no. Kalau 10.000, tantu 10 juta. Walah, iyo. Ah, iyo, banyak 10 juta. Alah, Tambaro mancaliak pitih nan 10 juta tu. Alun lai. Ah, jadilah. Ah, baa rasonyo di angku-angku tu, ah? Ketua. Sia tu? Oh, Lenggang. Taruih, Lenggang. Ado nan ndak setuju usulan Tambaro ko. Sabab ajaran alang-alang ni, ai, ndak suai jo pambangunan kini, bro. Iyo, iyo, iyo. Biasonyo urang alang-alang ni pamadok kateh, ha. Iyo, iyo. Sahinggo malupokan urang di bawah. Iyo. Ah, batua, batua. Ai, ndak buruak. Iyo. Karajonyo gilo bukik langik jo taruih. Baangan-angan sapanjang ari. Iyo, iyo. Kitonyo lai malambuang tinggi, tapi tubuahnyo ndak manggarik di bumi ko doh. Sadangkan kito maaja masarakaik bausaho. Iyo, iyo. Asa kitonyo ko doh. Nah, baiaklah. Usul Tambaro ditulak Lenggang. Sabab ajaran baalang-alang mandidik urang pamaleh. Kan iyo baitu tadi tu, Lenggang? Bana, bana tu. Ado usul baru dari Lenggang kini ko? Ado. Ah, cubolah katangahkan. Jadilah kalau itu. Den mausulkan kini ko supayo diadokan guru kondiak. Ah, guru kondiak. Kondiak ko yo ko? Ndak lobeh kondiak tu ari. Babi. Oh, kandiak. Itu. Kito undang pancandu-pancandu guru kondiak ko kaliliang Sumatera Barat ko. Ah, kalau paralu diundang dari daerah parantauan. Jadi, dari ma tu ka tibo pitih kalau macam nan tu? Dari sumbangan urang nan baburu kondiak nan datang tu. Sabab biasonyo undang dari lua, mambao sumbang alat-alat pambangunan. Yo lah, iyo, iyo. Ado nan bao situ. Iyo. Ado pulo nan bao toksen, mambao pitih, dan lain sabagainyo. Iyo. Akan baitu nan kito adakan salamo ko. Batua, batua. Dan kodok pulo mah diundang urang itu. Ah, kini ko masonyo bungkuh ko oleh urang ko. Ah, sakitu je tu. Ah, nanti dulu, nan kodok ko tadi alun pulo tantu ko di kami. Ah, loncek. Acok. Wah, acok. Ruponyo bahaso urang sabalah sinan, yo. Iyo. Padek pulo tu usulan tu. Di samping kito mancari pitih, musuah tani pun diparangi pulo. Iyolah. Bah, ado nan ka mambantah? Ado. Ambo indak satuju kalau caro iko. Nah, baa pulo tu Ajo mangko indak satuju, Untun? Ajaran baburu nangko buruak. Ndak katuju saniat lah dek ambo doh. Lah buruak pulo. Iyo. Iyo. Ah, kok jauahnyo iyo batunjuakkan Ajo. Kok ampianyo bakakokkan. Ah, tolong sampaikan di Ajo tantang nan ma bana buruaknyo. Ah, cubolah. Cubo angku simakkan. Baik, disimak. Ambo ko urang paburu ko sajak ketek, sampai kini ko ambo paburu juo. Iyo, iyo. Jadi, paham anjiang-anjiang banyak tu, alah jaleh nah dek ambo. Iyo, iyo, iyo. Ah, iyo, iyo. Ah, biaso anjiang-anjiang nan mancari jajak kandiak dalam rimbo ko, ah, bukanlah anjiang-anjiang gadang. Ah, iyo, nan paburu ajo. Tapi anjiang-anjiang enek. Ah, nan indak baharago. Iyo, iyo, iyo. Barulah dapek dek e baun jajak baru. Ah, iko lo ko ah. Nyo himbau e ka kawan-kawan. Iyo, iyo, iyo. Nyo godang, yo? Disalaknyo kandiak tu. Kama pai tu dituruik an, eh. Dihambau jilatang lah, kanai duri lah, lah bangkak kapalo, eh. Ka bukik we mandaki, ka lurah diturunnyo. Sampai kandiak tadi ko basimpuah. Itu caro ko. Iyo, iyo. Alah tahu angku-angku. Satu buruan tu mati, ah, mangko anjiang nan gadang ko tibo di bangkai we bakaso. Ko ndak katuju di ambo. Iyo, iyo, iyo. Ah, iko bana lah ko, ah. Ah, jadi, tibo anjiang ketek, ah, dilacik-dilacik dek anjiang gadang. Iyo, iyo. Padohal anjiang gadang ko sanang ko. Dek urang punyo, eh. Ado nan dibali ne, kalah ameh, kalah perak. Makannyo suparedin. Iyo. Ah, kadang-kadang talua dari 22 sapagi. Iyo, iyo, iyo. Banyak lo makannyo pado makan anak, eh. Iyo, ah. Ha, iko. Jadi, jaso nan kaciak tadi indak diharagoi di nan gadang kan, macam tu, yo? Ayo, bantuak itu bana lah, indak katuju dek ambo nyo, kok dapek diharagoi indak dek nan gadang ko. Iyo. Ah, sahinggo itu nyo, Ketua. Oh. Indak setuju, den. Ah, mangko indak setuju? Buruak. Apo nan buruak? Pendek tu buruak. Oi, marepet ko. Dek turiak talingo ko. Awak lu mausuik lewek lah manyangambau-nyangambau je. Ah, lupo, lupo, lupo. Lupo, Angku. Lupo dak dapek. Sabalun dipasilakan, dak buliah mangecek. Iyo, lu kalamak dek wek. Tu. Iyo, lah lupo deh. Ah, ini ado usul jo laweh ndak? Ado, banyak. Ah, ciek sajo buliahnyo. Ah, jadilah. Nyo, kalau di ambo lain ko ah. Ah, ba lain. Kito adokan pangajian. Iyo lah. Ah, kito undang guru-guru. Nah, guru gadang ko ah. Iyo. Kito bae bapitua. Kito bae maadokan kaji pangajian. Iyo, iyo. Ah, diundang Pak Camaik, diundang Pak Donsar, eh, Pak Donsar, Pak Dansek, Dansek. Diundang Pak Buter, sarato apak-apak dermawan awak kasadoe. Iyo. Hai, ko caro e dek ambo. Iyo, iyo, iyo. Kalau anak nagari disuruah managakkan marawa, iyo rumah. Mangko kain untuak marawa ko musti disadiokan panitia. Oh, oh. Ah, untuak dijua ka urang kampuang. Ka urang kampuang. Iyo, iyo. Ah, iyo, iyo. Ah, kito ambiaklah hasil dari panjualan marawa tadi ko, ko. Iyo, iyo, iyo. Untuak manyudahkan pambangunan gaduang kito ko. Ah, itu caro, eh. Iyo, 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 iyo. Ah, kalau nyo mambali surang-surang, beko, baa tu jo? Dipaso urang-urang ko, kalau ndak amuah, heh, didarak pun kania tu. Ah, alah jo. Alah. Ado juo? Ado banyak. Eh, bukan. Nan ambo mukasuik sambungannyo. Indak ado lai singko tu nyo. Abah mangko marepet. Iyo ka mambantah. Iyo. Ha. Ambo ka mambantah. Ha, cubolah bantahannyo tu. Ambo indak setuju jo usul Ayo tadi. Eh, marepet indak setuju mangaji kapia. Mangaji ambo sasuai, tapi nan ndak setuju mamasang marawa tu nah. Tantu ambo punyo alasan pulo. Iyo, cubolah ka tangah alasan tu, jan baenang-enang juo. Iko nah. Ha. Makna nan takanduang dalam marawa tu sangaik buruak. Baa buruak? Sabab kalau marawa ka dipancangkan, pangka nan luruih tu ditanam ka tanah. Tantu iyo. Iyo, baitu marawa. Sadangkan nan bengkok dinaiakan. Iko ambo maleh mancaliak nah. Baa mangko nan luruih dikubua, dibanam jauah-jauah. Kamudian nan bengkok, nan malayok-malayok, di bawah angin nan dareh, dinaiakan ka ateh. Kan buruak tu ndak? Iyo. Ambo indak setuju tu ko, nan salamo ko bana. Antilah.